Abaana ba Kibaale Primary School. Abazaire nibagira ngu eishomero eri bakaritandika omu mwaka gwa 1978 n'ekigyendererwa ky'okwenda ngu abaana baabo bakaashoma beitu ahabw'egi myaka yoona ehweire ahabw'obutagira bikwato birikwemariirira rikabarema kuryombeka kuhwa. Ahabw'obweremwa bwaitu nainga shi ahabw'omwanya kutagira entaasya nungi, nibwo orikureeba ribaire risyo riri aha musingye gw'ediini enkaturika. Niho etaahiremu hati n'ag'amaani goona twine ediini yaitu y'Akaturika. Aba ahabw'okuremwa kurikinga, bataireho omukoro gw'okurundaana sente z'okugura enyigi hamwe n'amadirisa g'okubikinga beitu nabyo nibagira ngu tibirikumara. Nitushaba munonga oku tugaine eki kizimbe kandi twabona n'ekindi kizimbe abaana baitu bakeyongyera kushoma gye batataire muhanda gwa Kamubiizi na Nyakamuri. Na kyezimbire ebintu tukabiteerera hanuya, ekintu kyaba nikiza kubonera gye. Eki twinemu twine eky'okubanza kya byona twine ebizimbe bikye aha ishomero kandi ekindi kya kandi twine n'abashomesa bakye twagira ngu turahigwa gavumenti ekabaasa kutwara nk'eri ishomero nk'eri mpa bakatuheereza n'abashomesa ahandi tube twine ishomero rirungi munonga ery'omurembe ahakuba abaana nibateera orugyendo ruraingwa munonga kuruga hanu kuza Nyakamuri primary school. na Kambuzi Primary School hamwe na Kyezimbe Primary School. Nindeeba distance eri ndaingwa munonga kandi abaana bakuhumuruka. Aha mukoro ogu, abantu beekoziremu omurimo kurundaana miriyoni ibiri kandi bamwe aha beebembezi bahaireyo obuhwezi bw'okuhwera kukinga ebibiina ebi nikwo kuraganisa kureeba gavumenti ngu ekaabakwatiraho. Nayongyeraho amadirisa abiri mwe gaaza kuba angahe? Ikumi. Amadirisa ikumi goona nagareeta goona gari nkahe? Gari aha. Edirisa kunu riragura zingahe? Nke emitwaro engahe? Muzibare mbwenu zaaba sente zingahe ezo? Omu zindi districts agamwe gakatandika gari kubi kusinga na Kibaale. Kwonka buri omwe naikiriza ngu aka akashomero n'akangye. Nangwa niinyenda kushaba imwe abagaiga abari aha, nindeebamu abagaiga oku muri aha, abatarikushomeseza aha abaana, naimwe mumanye ngu eishomero n'eryanyu. Haaba hakirimu obusinzi, n'abaana nibaza kuremwa kwija kushoma. Omwana eki ariire naareeba, omwana eki bamuhikizeho ekiro naaza kutiina. Hati hariho amashomero agaherize kuripotinga ngu omu beegi baabo harimu abaana abaizire bakagambira ba hedimasita ngu baishe ku bakwija basinzire abaana b'abaishiki baishe benda ngu baraare nabo. Obwa hati eishomero eri ahabw'obutagira bibiina birikwemariirira nibashomesa okuhika aha kibiina kya mukaaga. Gashakwa Felix Nduhuura.